Keanja inaanja. Anyway, de kemero geto tene ya mwachia butukire maiga yense yemo. Karokeria ngokoreta gaiganande turasanga amonaye nare koyaria nanyora none ngokorareki. Nare kulimangana nanyora none ngokoyaria na invers mukori. Nyorosa igaonko iruruka mpaka chinse mochiri tia London. No maita London. London ya gusigo se ya. London ya gusi. London igego toka ari chinse mochia magena. Also amno monto kugenda guchiriyo kindo. No inyore. Abuncho oyo London. Jese na kurugo yuna ja kurugo shobira. Kare garora. Bana weruya. Nai chobo. Ali sobo tele mugusundu. Tele mugusundu. Nyorosa London liga ere machoge. Kwanya korora abasubati bakuru sobo baji kugamba sobo asibayiboyire. Nganga baboni ngakimbale ngamoka ngwati kugamba yiko. Laganje ningambe tiji. Bakaya kororeki ingambe te kidogo. Seino. Bana ekenyoreke kerana nie senke ya Nyorosa. Umusubati imogete kuruboye. Akayimuka na mumuroye. Akayimuka na mukamu muroye. Akagenda soba gujokoraki guchikomenya. Musubati akayimuka oyo mumuroye na mukamu muroye akagenda paka sobo agachikomenyo. Amuraba mwamoya bali. Amuraba mwamoya bali. Ina ije moya bali. Iseta iyo nginoro. Oko ngayure bano. Imi chande sira abono igahate tukutaware enkengima. Utagwara. Oimoki. Kende gyonse gitete okore kanu muchenero nero tagite gukuburigwa. Obori materwa. Taraterwa muri atwa. Mugako ye moyari. Oimokire mumuru mwabona arosirete by the way kera mumuru mwabasirete. Musacha ye moyari. Kera mumuru mwabona arosirete bono oikire ochongeri mukamuru ori omwabo otamire kurunka bono tatagete mochori rekane. Murayo mwimokire nga baba musubati ngakibona gwacha gochaka mugako mutetaini koimokire oyo naye oyo mumuru oyo mukamuru ngakibona mumenyeta. Mugako no akarari. Yes, mugako ya akarari. Detero ruji. Aminto ga Nyorosa. Mugako ere. Ashaba kongubora itanga no mugako. Onye takabike irika. Kioroche Nyorosa. Ora imoke unabona ayimoke aye. Oyimoke no mugako, oyimoke na mukamu noti mugako, oyimokaye, oyimoke na mumuru, oyimoke na mukamu muru, ogende baka sino no okamenyete. No go chikogamba. Kirege ento nene nawo detole murusie ndagira. Kende gyose gyokoreka nawo detobuligwe. Koimokire paka gwaseri mukamu muru mino. Imoishe lilo lili aye. Igomoka na mukari atikomenya bongina. Bongina romme. Bongina romme. Roje ndoro. Ndoro. Nege toke goichane sana kale kuligiriria mangana ngamna yega. Wasokire. Bamuraba muchoyo mpayo. Nyamaroro washipika babaliete. Amurambara bono yo monaro imokirire igoro ere bono imokirigwa akara ko imokirire igoro haminto gente ke mokora nkirikia ochiroria orete roba sigari abugwatu mumura yes naro ero yo mupingete nga ya binte mokora mbiri mugambi weke nyoreke naro mugambi weke nyoreke no ari erusha kali na kigara to kolinga omugambi bwense meria ndadanani na kimusubati osogete ara imoke oyo nere ai moke na mumuroye ai moke na mukamuroye ori paka sobo achiko gambororo aseri paka mukamu muro mwabo mugambi beke kera unike beke ga shema shoki beka beke ke bo keriga shuko mujima tenga kina na koire amatuku ebange ira na bu mugako yoyo era iga shoke delicious sangana tunale ko yerina nyano nonde ko yari ole mambega yabono kwetura mintu FM nyakaruru magusire kare merongere ne mochoko chatigaire ochikoraga chinsebiri chiabono mambia ndoke ivas makori engira ne nani Dogege sharule musibati wachenge bongina brole nyankabi Nyorosa enyombe nene ere mongina wigabana sangana intwengo minto bwakire 071